La gringa de Cotacachi. Me contaron una leyenda, pero me parece que hay varias versiones acerca de este personaje que se asoma en las noches de luna llena. Esto es una sola versión. Y antes de empezar, si tú sabes alguna versión extra, comenta aquí. Muchísimas gracias por compartir. Cuenta la historia que a mitad del siglo pasado comenzó a desarrollarse el turismo aquí en el Ecuador. Y una de las joyas escondidas de ese tiempo era el pueblo de Cotacachi. Y quien conoce Cotacachi sabe de sus virtudes. Gente muy bonita, gente querida, la carne colorada, buenos cueros y buena chicha. Pero en ese tiempo no se conocía mucho de cómo llegar allá. La única vía de acceso era un camino lastrado que salía desde Otavalo hacia Cotacachi. Y era tan bonita esta joya de los Andes, que gente de todo lado venía a visitarla, sobre todo de Estados Unidos. Pero sobre todo había una gringa en especial, una gringa que se llamaba Cindy. Sin duda era una aventurera, que a sus tiernos 24 años decidió caminar solita por Latinoamérica. Había pasado por Argentina, por Bolivia, por Chile, por Perú, y le tocaba el turno a Ecuador. Y uno de los objetivos de visita era llegar a la laguna de Cuicocha, obviamente pasando por el hermoso pueblo de Cotacachi. Pero en ese tiempo no era tan fácil la movilidad, así que no existían transportes que la llevaran. Pero también recordemos que Ecuador era un pueblo de paz. Cindy no tuvo reparo en empezar la travesía, caminando con la esperanza de que en medio del camino lastrado y sin luz se encuentre con un buen samaritano que le lleve a su pueblo soñado, a cambio de una buena conversación y un par de billetes. Y habían pasado un par de horas de caminata para Cindy, sin más compañía que la luz de la luna, cuando de pronto dos farolitos chiquitos y una nube de polvo se acercaba por ese camino de tierra. Cindy, con toda la inocencia del mundo, se paró casi en la media vía, haciendo señales a estas luces que zigzagueaban directamente hacia él, solo para darse cuenta que esas luces era lo último que iba a ver en su vida. Al otro día, la noticia del pueblo era implacable. Lo único que se sabía era que un auto fantasma había destrozado el cráneo de una gringuita vía Cotacachi. Solo se sabía que la gringuita se llamaba Cindy por un parchecito pegado en su mochila y que nunca pudieron retirar el cuerpo porque no sabían a quién llamar. Así pasaron los meses y los años después del fatídico accidente. Y de vez en cuando comenzaron los rumores de una presencia que asomaba en las noches de luna llena en la vía Cotacachi. Comentaban los conductores que una gringa pedía aventón en medio de la noche, y como buen imbabureño se detenían a ayudar. El momento en que veía por el retrovisor, nuestra gringa desaparecía. De pronto empezó una ola de accidentes en la vía, y el común denominador en estos accidentes es que eran hombres solitarios que viajaban en luna llena y que habían ingerido unos tragos de más. Nadie se explicaba por qué tanta coincidencia, hasta que una madrugada encontramos a Pedro con su camioneta chocada contra el cerro. Pedro, moribundo, con sus últimas palabras nos contó esta historia. Le juro, Taitita, que si vivo no vuelvo a tomar. Venía yo cosechando el maíz de la casa de don Ramiro y ya me entretuve con dos guanchaquitas. Y regresando para Quiroga le veo a la gringa jalando dedo. Yo que me paro para llevarle, ya no le volví a ver, así que seguí mi camino. Pero le juro, Taitita, que solo dos guanchaquitas fueron. Cuando yo seguí manejando, solo sentí que alguien se me sentó al lado. Cuando yo regreso a ver, era la gringuita sentada en mi carro, viéndome fijamente, Taitita, sonriéndome, Taitita, y ella estaba partida el cráneo. Solo dos guanchacas fueron, Taitita, y lo último que me acuerdo fue cuando ella me abrazó y me dijo: Oh, si me vas a llevar a mi pueblo. Esas fueron las últimas palabras del Pedro. Después de eso, el cura párroco fue a ofrecer una misa en la vía Cotacachi, y en honor a la gringuita olvidada, en una curva de la vía pusieron una virgen blanquita, chiquita, para que el alma de la Cindy busque consuelo. No me cree, cuando vaya para Cotacachi, véale a la virgencita y se acuerda de mi cuento.